Šta mu fali? Pa Muno, pa zašto dva po tebe za par godine? Nemo plačeš, lijepi. Tata. Muko moja jebo. Dale, daj lopat, otiš u ovaj bud. Nisu normalni, evo. Kako? Pa da se ovdje, koga ovdje normalno? Jesi još ovako motor u auto, evo. Nek skine. Nije bar da se ti skinuli, bar da si bio u gaćama. Motor u auto.